килет. Каҫал тӑрӑхӗнчи Тукай Мишер ялӗнче ача сачӗ уҫӑласса пӗчӗккисемпе килте ларса ывӑннӑ амӑшӗсем те ӗмӗтленнӗ. Кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Иртнӗ шӑматкун ялта чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Ҫӗнӗ ача садне уҫма халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Иргә таянган Идел кичә. Гөлнур аңлатып бир әле, бу нәрсәне аңлата соң? Дина Гималдинова Тукай Мишер ялӗнче ачасене темиҫе ҫул ӗнтӗ тутар чӗлхине вӗрентет. Шкула кӑҫалах тӗпрен юсаса ҫӗнетессе ӗненмен те вӑл. Телее, апла шутлани тӳрре тухман. Куншӑн вӑл калама ҫук савӑннӑ. Шкула пире хӑвӑрт туса пачӗҫ. Ӑна тума пӗтӗм ял, район тата республика питӗ пулӑшнӑ. Эпир пурне те тав тӑватпӑр. Пирӗн шкулта 300-е якын ача вӗренет. Параллель классем те нумай. Комсомольски районӗнчи Тукай Мишер ялӗнче 147 ҫул каялла шкул хута кайнӑ. 1930-40-мӗш ҫулсенче кунта пуҫламӑш пӳлӳ ҫеҫ илме май пулнӑ. 17 ҫул каялла вара вӗренӳ учрежденийӗ ҫӗнӗ статус илнӗ. Ачасем пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта ӑс пухма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫем шкул кивелсе кайнӑ. Ҫурт тӑррипе урайсем юрӑхсӑра тухнӑ. Юсав ыйтӑвне патшалӑх татса панӑ. Уйӑрнӑ укҫапа шкула йӑлт ҫӗнетме пултарнӑ. Ӗҫленӗ хушӑра темӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухнӑ. Тепӗр чухне проекта улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Апла пулин те ӗҫ самантлӑха та чарӑнман. Строительсем канмалли кун та тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне кунтах шкул ҫумӗнче ача сачӗ уҫӑлнӑ. Унта столовӑй та, спортзал та пулӗ. Сӑмах май, паянхи кун Каҫал тӑрӑхӗнче 30 вӗренӳ учрежденийӗ. Вӗсенчен 21-шӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсем. Шӑпӑрлансем валли ултӑ садик ӗҫленӗ. Халӗ Тукай Мишер ялӗнче те пур. Вӑл пӗр харӑс 60 ачана йышӑнма пултарать. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.